pini dak neli Rongkhelan clinic along nanglitum kevang apot nangchorolo. Lapen pini ladak clinic along kevan bang kethom a-osomar atum alamthe aputhaksi nanglitum vang-iklo. Lapen ahoklo neli ladak alanglitum pen ke kaita chechini lapen ladaksi keso ke-un-e ta vanbom. Lalo lasi alam abang ke alanglitum nangkethan ateng ke lapulo, atumi malom la Diphu Bojar pen noklang chonam damlo lapen no, so noklang pen muri si kecho pusi pu. Lalo lapen alanglitum ta le kecho kali pusi pu, akaprek atum ta chodun muthe ong-e pusi nangkethan he. Lalo la bang kethom atum kecho abang ke ong muchotlo tahai, amatsi tove pen amat a-ok apran kirlap ha. A-ok apran lapuson henlo keso aboron atum nangkethan ke, kosonlo ma la apok kedam, aning kevang, jo lason, tove jo pangthang. Lo, amat alanglitum ta koson pen kopilo ne, nahok pata charjujedet bon arokom ponpedet, lalo, amatsi pini dak bai kebreng benglomlo kevang. Ladak kevang ahut an ke langno dak, langno dak anlo, lalo. Lasi hala banghini atum amen ke lapulo, hala Sonsing Bey, ningkan 15, lapen Davidson Bey, ningkan 14, lapen Waisong Bey, ningkan 13. Alanglitum pei apo amen ke lapu helo, Babusing Bey, lapen Sangpi Bina Inghipi, alanglitum ke Rongchingri, Lumding Road, Diphu asor pusi pu. Lalo amatsi ladak vanlo, serious pik anlo kevan, lasi la banghini atum aphan abang ke, Sonsing Bey lapen Davidson Bey atum aphan van paphranglo, latum aphan neli saline pidun longlo, lapen latum abang non ta rengbomlang. La hala inut abang pe kevan ta kapederlo, ko tove pensi latum pondet nangji apotlo kederlo. Amatsi hala susu aphan kelang ahut an ke lake achethek avelo. Jo, lapulo. Amatsi neli la vangve kot ladak langle kot alanglitum aphan pulo, serious piklo apot, la medical college along pondet si keme bon, ponnon pu. Amatsi alanglitum abang pulo, serious piklo sar lasi pontong thekthelo, non make ako kaita daksi vanbomlo pu ajat sita nanglangpidun tha pulo to. Amatsi to, thek-an sita nanglangpidun pulo, lalo, amatsi neli la banghini Sonsing Bey lapen Davidson Bey atum aphan ke saline pilong chitlo lapen latum non ta rengpunglang. Lapen non ke neli alanglitum aphan ha medical college alongsi kadokave si kapelangthu pame thekji aphansi alanglitum aphan hadaksi refer pithudetlo. Sita Waisong Bey abang abang ke lake keder pen kadokavelo, kibi ta kibisi abanglo, alangli abang ke neli kelang dam ahut an ke lake achethek ave asonsi dokoklo, lasi alomso aphi neli inghonglo, pen achethe avedetlo. Asen lalo. Ke. Lasi neli alanglitum kethan ateng pulo tangte lake food poisoning pulo. Food poisoning pulo tangte ili kechover ahormu an pusitame, han pusitame, ba kopine athe sere thekumbong sitame, kechover ahormu pen, kechothu pen ako sodet. Un-edet, epok kedam, epok kapavi, ining kevang, iphu keso lahai dokok pulote lake food poisoning pulo. Laso abang food poisoning lapen poisoning pu alamthe abang akacheprek dolang. Lasi non abang ke hala ke kaike chover, noklang lapen muri ke kaike ilitum kadokave ta cho, sangpher ta cho. Lasi haladak kopine keso apilut choklo tahai, kibi kerim kechokche kopine lahai pen ajok lahailo. Lasi neli kaita puver la kecho kejun ahormu abang ke la na pame lang pame nangji, la tovar dampri damporo along kejor along ta kechothap, hotel kadokave ta ingthirset ma ingthirsetse ma lahai lang nangji. Ji lahai pen kecho apotlo, lasi neli hala alanglitum nangkethan ateng pulo tangte ladak jitu aning kevang, apok kedam, kadokave aphu keso ateng pulote kalanglo, food poisoning lo, lalo, lalo, lalo lasi la-an helo. Lasi neli la Karbi kadokave arat atum aphan kipuji pu abang ke lalo. Food poisoning ke lake ihem ta cheplang thek. Ili hem kechover ahormu an ta dip pameme, rim pameme, kenem ui, nemthu pen jongsi ili chodet pulo tangte ladak pen ta ilitum food poisoning cheplang theklo. Athe keso api atum ta do-o ke lahai ahan ili kopima kecho, latum ta laso aphan alongsi kedoji aning kehang, kechoji aning kehang. Lasi lahai pen helo keso api ili kechover ahormu along keso api kelut long pen, lahai keso api ili kechopon long pen, keso kachikirla, epok keso, ining kevang, di, iphu keso, epok kapavi, lahai pulo tangte lasi lason aphansi food poisoning pulo. Lake komane laso adim along poison kejok pu abang le kipudam kali. De, lalo lasi lahelo, neli ahin pen chorolo, nanglitum lamthe nangkarju thek apot. De, dame jume. Sir, nangli men jume. Neli men ke Doctor Dilip Kathar, neli dak Rongkhelan si do, daksi practice bom. Lalo. Ningduk alam lo jo. Atheke inut korte alangli apran dam nangjuilo. Apran dam nangjui atheke lapu henlo. Atumi apor ahut arni angsam asarbura abang dak Diphu Power House pen noklang lapen ke muri namponsi hemponlo amar aning angsam apor. Hala asomar bangkethom do, la asomar bangkethom atum abang laso anoklang lapen labangso amuri kecho pen ajok tove keso cholongloklo. Keso cholongloklo, amatsi bangkethom ta sodetlo. Amatsi non pini baji kep ra chitim apor dak Rongkhelan clinic along Kathar doctor along vanlo. Amatsi dak kevan ahut anke hala non kachevoijui amen ke Waisong Bey pulo. Wali Chesong Bey pulo. Waisong Bey. Waisong Bey pulo. Alangli aphan abangke serious pikanlo amatsi ladak nangkele pen minute 5 an bak ta avelo pu. Amatsi alangli abangke asangtet chevoijuilo. Sitame hala banghini abang aphan abangke pu doctor sir abang ekom langdun pura, pine langdun peme amat biji la kadokave pidun amatsi latum abangke jenten non abangke latum achethe vang mesen asonsi theklonglo lapen netum birta ta longlo. Lasi laso ghotona lapuson nangkeplangdet abangke hala noklang kejor atum le poison ke kipi lapu ke kali. Lake food poisoning mati di. Noklang kecho lapen la muri kecho pen ajoksi lason nangcheplang mati. Hala noklang kejor atum le kopine bikar kipidundet lapu ke kali. Sitame lapuson nangkecheplangdet athe ke nelitum kematha ateng pute lasonji. Je hala Diphu ahithi along Terpi Khangjang, non ke Barikha season mati.